Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam nga agnagan iti Chloe. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Agdandan na kami kini Liam kas agasawa. 5 atawan ti panagnaed mi ijay lugar mi. Kat nasaya at kami mat. Aging ka nagdesisyon kami nga umakar ijay lugar da. Banag apagbababawyak aging ga ita. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Chloe dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Luway! Anyat orasan. Di ka pala nakariaing. Napanan ni Liam iti trabaho na. Alas 5 pa lang iti bigat Itaman pa'y anasapan ni Liam. Ay na, Chloe. Tapnoy bagakan ka anya. Saan ka doon niya dito? Anyat orasan. Agil-ilad ka pa lang. Pasensya kayo na, auntie. Saan na maulit? Ay rumbang lang. Adto'y tilalabam. Kalpasan na. Agluto ka matan. Kan agsagad ka. Kalpasan na. Ingkagpaling ka. Nagadumatan nga ipapaaramid ti ina ni Liam. Ang anya nga rod ngay. Anusa ka. Tinapatag. Mga anak itinasayat. Oy, Chloe! Mangmangagnak ka de. Apaya kasta ti panangkitam kanya ka. Wen, auntie. Siya kung ti makaamu ka dagita. Nasaya. Mala. Rogyam nga roden tagtrabaho. Iti kasta. Adda malpas mo. Nalpas ko matlang ng dagiti ipapaaramid ni Auntie Margaret. Ay, yilad ko man pala. Kan ag-cellphone man. Ay, sos. Agasuman, Chloe. Kas ka mo iladon niya dito. Ay, nalpas ko matlang dagiti ipapaaramid yo, Auntie. Kahit asino tinangibaga mabalin mo ti agilad, Awan matan ti dadto mga aramidak. Kahit apay nga rod aday talatan cellphone tin into naram. Ada ka di sabali akatext mo. Awan, Auntie. Agbuya aklaang mat. Di ka nagliba. Auntie, apay ka di akasta kayo kanyak. Aramidak mati amin akabaelhak. Tapno makatulong kada kayo. No, apay mat ngamen. Akasken ka pa'y tinapili ti anak ka. Anya ti kayat yu asawan, Auntie. Saan nakasken ka ti maibagay kin ni Liam? Kita man tay tsuram. Agro-pro pa ka, babaw na. Anyang itinararamid mo? Pasensya ka no sa anak nagpakadakan ka idi agsapa. Amok ngamin anabanog ka. Kat jak kayat adisturbuan ti panaturog mo. Okay lang. Naglaba. Nagpalengke. Kan nagluto ak itang aldaw. Maragsa ka na. Tatinulungam ni Mami. No agpulong ak kan ni Liam. Ang mga nusyak pa'y ti madaksan. Oh, Chloe. Nagulimag kamutan. Babe. Adda ka di trabahong inton bigan? Adda. Apay ka di? Mabalin ka di nga ag-date ta? Ha? Sana mabalin Kaya't ko kumamot nga min ti rumwar. Awan oras ko. Masapak manen inton bigat. Busy ka akanayon Awan pa yan ti oras mo para kanyak. Anya manen a drama dayta? Di mo ka di makita. Kasla akbalod di ti balayo. Bandog mo lang dayta. Ala, maturog kakit din. Bes, naimbag man ta nakarwar ka ita? Saan ang mabalin sa anak arumor ita?
Ay, madipresak no kas jay. Kat, kumusta ti mami ni Liam? Okay lang, Mad. Ngam, ado ti papaaramid na kanya. Tidyak magustuhan. Kanayon na nga iparupa. Asa anak ang maibagay iti anak na. Anya? Wan. Uray dagiti isusuot ko. Pakibiyangan na pa'y. Imbagam ka di kini Liam? Saan pa'y best? Amangan ngamin no saan na apat yan. Anya ti planom ita? Kanayon ko ang makita ni Liam iti opisina mi. Ngam saan kami nga agsarsarita? Agan ano saklatan Dumteng tumat siguro ti aldaw. Ama aklon nak para iti anak na. Wan saan tayo nga amo? Kan saan mo't adakas no aganos kalatta? One best. Ay ayatak ni Liam. Kat kabaulak nga anusan ti panagugugali ni Auntie Margaret. Nay, apay nga itakala ang Chloe? Naurnungan, dagiti aramidom dito'y balay. Ay nasan kan ngagpalawag? Ingka kat aginawan, tanay, naurnong dagiti nanganan tayaw. Auntie, simangpot ka din ni Liam? Awan pay. Ag-overtime ka no iti trabaho na, iso asaan ang makaaway. Awan mo tinaibagbagana kanya kakasta. Apay, masapol nga ibaga na amin kan ka, no anya tararamidin na, no sa dino ti papanan na, kat nubyan nakamutlaan. Apay ngay anak katakder ka pa'y ladita. Di mo ka din nangagtimbagak. Sige, Auntie. Inak aginawan. Ay, rumpang lang. Alangan na siyak ti paginawag. Liam, apay nga itakalaang. Nagturugam idirabi Awan bibiyang mo, Chloe. Anya ko man sa anak anaturog dito eh. Apay akas tamat ng tisungbat mo kanyak. Saan ka matasigo na kasta? Nabanugak, di ka sumanao. Anya? Nobya nak. Karbangak amamuan no apay asaan ka nagawid idirabi Napnapanam ka di. Nagadukat nga ibagbagamon. Di ta ka manlangan. Ijayak salas amaturog. Kalablabakla idi kalman. Ita, adumanan tilalabaan. Una ak nga ilaba dagiti bado ni Liam. Apay asabali ti angot ti bado ni Liam. Kan apay nga damar ka ti lipstick dito Saan akmat nga aglip-lipstick Oh, adto'y pa'y dagiti lalabaam. Kan inayon mo ton dagiti kortina, Auntie, kalablabak lang dagiti kurtina idi na minsan nga aldaw. Kahit anya ko ma. Labaam kit din. Masapol analinis akanayon ti balay ko. Sige, Auntie. Liam, rumwar ka kadimanan? Adda trabaho kita. Apay akas ta kamutan. Agrubata kon. Kasangsangpat mo lang itay. Ita, rumwar ka manan? Adda nga ro trabaho. Tulang ka kadi. Tapno saan mo amang ngagtimbagak? Liam, nauma ka din kanyak. Wano, adda ka din sa bali nga ay ayatam. Sumardeng kan. Ti ko na, saan ko nakita ti marka ti lipstick iti uniform mo? Tinulungak lang tay katrabahwak ang naulaw. Jakmat impagarup nga agmarkagayam tay lipstick na itibadok. Ita, naawatamon. Masapol ang maamuak ti pudno. Iti kasta, amok ti pagluglugarak. Dito aglimangak ka na imbag. Iti kasta, dinak makita ni Liam. Ni Liam jay imunag. Chloe?
Anyat ar-aramidam ditoy. Donna, di mo na ipigsahan ta sa om. Sinurot ko ni Liam. Kaya't ko la ang maamuan. No talagang nga da sa bali a babae itibiyag na. Ha? Kwa? Adda ka di amom, Donna. Kwa, friend. Ibagaken ka. Ngam pangaasim ta saan mo nga ibagbagaken kwa na. Asyak tinangidanon ken ka. No kasta. Adda amom. Ni Hanilet bes. Ni Hanilet akatrabahuan mi ti kanayon akadwana. Binagbagakmat ngam di namat ikaskaso. Agyaman nagtaimay ka, Donna. Wan, taamok aka sa pulam titulong ko. Agyaman nak. Sipod pay. Si kakanayon timang tultulong kanya. Wan best friend takot nga rod. O sige, mga ta, kabayatan ti pa nagsarsarita ta. Friend, ti panagkunak, kat ada ti relasyon ni Liam kon Hanilet. Ngamin, kanayon na nga itulod ni Hanilet nung dismissal mi. Kasta ka di. Dayta siguro ti makagapo. No apay nga agungat tunggal agdamagakan kwa na. Di na kaya't amaduktalak ti madingar aramidan na. Ay na, kinasaritak mo't idi na minsan. Ngam inungtan naklaang. Dakkol tinagbaliwan ni Liam. Damagak man kan ka, Donna. Sa dino ti papapananda tunggal dismissal yo. Agaw-awid ni Liam ijay dagos ni Hanilet. Amom ka di no sa dino ti dagos na. Wan bes, mabalin ko nga isuruken ka. Ngam siguradon tapay nga adda ni Liam ijay. Sakbay amapan ka. Agyaman ak no kasta, bes. Dakkel ti maitultulong mo kanyak. Anya ti aramidam ditoy, Chloe? Anya ti kayat asawon day to'y Liam. Asino ta kadwam? Kan apay anak ka holding hands kayo. Iso ka di tinang iso katam kanyak. Excuse me? Asino ka kadi? Siyak ni Chloe. Tinobya ti lalaki akadwam. Ha? Kasano asi ka tinobya na? Kat agdwa abulan ng ti relasyon mi? Anya? Liam? Pudno ka di ti imbaga daytoy a babae? Pangaasim, Chloe. Agawit ka kuman. Kunakmat kan ka abrektan. Saan ka di? Awan mo ti imbagbagam kanyak akasta? Okay. No kasta nga rod, ibagak itan. Break tan, Chloe. Ni Hanilet ti ay ayatag ita. Oh, nangag mo? Amom, Liam. Sa anak a martir. No kayat mo ti waya-waya. Sige, ipaay ko. Nawayakan. Rumbang laan. Tasya kon ti ay ayatan na. Amom, Hanilet. Dumtang tumatla ti aldaw ang mauman ni Liam kan ka. No naaramid na kanyak ti kastoy ita. Dumtang tumat ti aldaw asikat ti pangaramidan na iti kastoy. Isukat na kan tumat. Sana po no dayta, Chloe. Ay ayatak ni Hanilet. Kat saan ko ama aramid ti kastakan ko na. Kastamat lang ti imbagam kanyak idi. Ang amala, sapay kumangarod. Tadi mo aramidan ka ni Hanilet. Tikas iti inaramid mo kanya. Itakalaan man ang anagawid, anak ko. Apay asaan mo akadwa ni Liam? Awan kami ka ni Liam. Tatang. Apay ngay? Ada ka diti saan yung anak kinaawatan? Adan sa bahali nga ay ayaten na. Tatang. Nay, apay yun? 5 taon yun kan ni Liam. Nasayaat kayo mat idiadda kayo dito'y balay, anak ko. Wan tatang.
Ngam iti makar kamin iti ayanda. Nagbaliwan ti amin. Saan ko na marik na ti panagayat ni Liam kanya? No kasta. Saanen arumbang nga ipilit mo ti bagim kan kuana. Inayat ko ni Liam, tatang. Ngam apay agas jetin subad na kanya. Saan laang ani Liam ti lalaki, anak ko? Adan tumat laang ti maam-amom alalaki, amang ipatagkan ka. Bay hamon ni Liam. Ta saan matgayam anasaya at ti ugali kan aramid na. Kalpasan day ta apasamat, saan kon anakit kita pa'y ni Liam, Mr. Lonely. Nagsukatak matan iti cellphone number ko, kat in-block ko ni Liam iti Facebook, tapno makamove onak. Kat ita, impamaysak ti atensyon ko iti trabaho, kat saan akon anakirelasyon pa'y. Alakastan, kat agyaman ak iting kay panangidrama iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Chloe. Pagayam Chloe, agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Ala, ituloy mo nga ipamaysa ti trabahom. Agurnong ka para iti masakbayam. Tapno ad-adda asumaya at ti panagbiag mo. Katkas iti nakuna ni tatang mo, saan laeng ani Liam ti lalaki. Kat dumteng to ti lalaki at talaga amay kari, iti napudno a panagayat mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ng impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan a Chloe, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo. Kaniti met direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.